Ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipkhababayaan ago ipkhapiya ginawa a kapkhailay ko rkano, di ko rkano saya di kimbaratmo sangkaya manga darpa a lagid ai. Ba tadi labaw ron i giyangkaya Ramadan, olan-olan a babarakatn a saya tano inipantag o Allah Subhanahu wa Ta'ala, di tano di makatotoma. So Allah Subhanahu wa Ta'ala na sii ko kiyapangadn iyan na piyakambidabida iyan so manga kaadn iyan. Oriyan o kiyapakambidabida niyan on na piyakapangkapangkat iyan man. Bidabida sa pangkatan. Inadn iyan so manga malaika, na inibida iyan on so manga jinn mambo. Inadn iyan so manga jinn, inadn iyan so manga manosiya. Na piyakambidabida iyan pn aya sa pangkatan. Na aya pinakamaporo i pangkatan sii ko mabagr a katharo o manga ulama na so manosiya a mapaparatiyaya ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maporo i pangkatan a di so manga malaika, na go so shaytan, so iblis, so jinn. Subhanallah. Aya oto a dalil tano na giyangkoto a kiyatharo o Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati isjudu." Giyangkoto a kinisogoon o Allah Subhanahu wa Ta'ala ko manga malaikatan iyan, sojodi niyo so Adam alayhis salam. Sojodi niyo so Adam alayhis salam. Subhanallah. Sera-sera iran oto, adat iran oto a giyangkoto a kiyasojod iran ko Adam alayhis salam. Na o di tano oto di nggedageda a giyangkoto a sktano na saya tano poon alayhis salam, na seselaan tano o manga kaadn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seselaan ka iran aki, seselaan ko manga malaika a ska mapaparatiyaya ko Allah. Seselaan ko manga jinn a ska mapaparatiyaya ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na so kasesela iran rka, na go so kiya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiyabaloy niyan rka mapaparatiyaya ko Allah Subhanahu wa Ta'ala na ba ngka ini ilanga, ba ngka ini ilanga. Anda dn i kailanga i pagari akn na miyapd ka sa giyangkoto a miyangalalapis. Doon ka niyan, manosiya ka, pinakamapiya ko kaadn o Allah Subhanahu wa Ta'ala a pakapagintaw niyan sangkai a liyawaw a lopa. Na opama ka ini ilanga, kakasiyanan ka giyangkoto a manga taw a adn a inaloy o Allah Subhanahu wa Ta'ala sii sa Qur'an, "Ulaika kal an'am," siran a manga taw siran a kiyasayanan iran, pangangayaman. Kiyasayanan iran so manga, aya maana niyan a manga binatang. Bal hum adall, inonta na kiyalawalawan iran so manga binatang. Na giyangkoto so manga taw a da iran osara so kapphagagama iran, kapphagintaw iran sii ko agama Islam, da iran osara so kapmamakineg iran, kapngilaylayan iran, da iran osara so di iran di kapakanggedageda, pagari akn, gedageda nga man a kadakl a manosiya sangkai, na gedageda nga man a kadakl a Muslim on, na gedageda nga man a ska bo i bigan o Allah Subhanahu wa Ta'ala ko agama niyan a Islam a kna ba nga nan kapasang. Da a makaptharo rktano sa oba so kababaloy ngka a Muslim na ba nga piyamangni ko Allah. Da a miyamangni rktano. Wallahil azim, da a miyamangni rktano. Kna ba nga piyamangni a, "Ya Allah, baloy ako a Muslim." Da. Inimbawata ka a Muslim ka. Paparatiyayaan ka a adn a Kadnan ka a Rabbul Alamin. Na kna ba di khagaga o Allah Subhanahu wa Ta'ala a so toroan iyan na ibgay niyan ko kadaklan ko manga taw, ibgay niyan ko kalangowan a manga taw. Kna ba niyan di khagaga, ogaid na kagiya adn a hikmah o Allah. Makapanalamat ka ki pagari akn, ka ska na bigan ka niyan sa toroan, pamamagayan, a da pn a lawan iyan a pamamagayan. Ay dapat ka on, saya ka miyapd sa giyangkoto a manga taw a aya pzimbaan iran a manga barhala. Aya pzimbaan iran a manga pangangayaman. Aya pzimbaan iran a manga ator, manga lakongan, manga kayo, manga amo, manga sapi, miyakadakdakl ai. Inonta na adn a manga taw, miyabatiya sangkoto a kitab, na adn a manga taw a pzimba sa sangoran a manosiya. Na saya matatago sa Bangladesh. Allahu Akbar. Na di ako ron pa, di ako pman na di kna akal akn o ba adn a khatoon a manosiya a sojodan iyan a giyangkaya inikamanosia o manosiya. Na iniza so lay akn a Bangladesh. Tig iyan a ba piyor ari a adn a pzimba rkano sa sangoran sii sa Bangladesh. Na tig iyan a oway, kiyaptan iyan so cellphone akn, na go niyan ilaya so YouTube, na katawan a tig iyan, Allahu Akbar. Kirarantar siran a mapiyapiya na psojodan iran a giyangkoto a sangoran o mama. Ay dapat ka. Opama ka da ka toroa o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kagiya tiyoro ka niyan a gina, ba ngka kiyatalikodi pagari akn. Boleh ba? Oway. Ba ngka initalikodi a mapiya oras a giyangkaya di tano di kapakatotoon a bagian. Na oriyan anan, na aya niyan mala, kagiya pphagizaan ko so isa ko manga MC tano ko miyaipos, si Salman, aya niyan mala a bandingan tano sii na giyangkaya kapakinggiginawai. Ay dapat iran. Ha? Igira na adn a di makanggiginawai na sii ko ribat a kapakinggiginawai. Paginega ka, pagari akn, delikado. Adn a manga taw a pmakanaraka sabap ko manga ginawai niyan. Adn a manga taw a psditan iyan so miyaona a kiyapagintaw niyan sangkaya doniya sabap sangkoto a Ino na ri mipngginawa sii ki aya. Laytani lam attakhidh fulanan khalila. Tomo aki a da akn miplayok sii ki aya, tomo aki a da akn mipagonota sii ki aya. Adn a manga taw a lagid iyan. Oway. Na kailangan a sktano na masifat tano a giyangkoto a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya mapiya a mu'min na giyangkoto a di makingginawai, na go di mingginawai. Dowa timan a sifat. Di makingginawai. Sa maana oto na ska i pngonakona, na ri mapipiya kano san. Tari na rka. Manga lagid oto. Ikadowa sifat na di ka di mingginawai. Igira adn a miyakingginawai rka na tatago angka sa ginawa. So di rka di makingginawai. Oway, dowa nan a sifat. A sifat o mapaparatiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ino oto? Miyakadakdakl i kalbi iyan a giyangkaya a kapakimbobolayoka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Isa on a giyangkoto a katharo o Hasan al-Basri, rahmatullahi alayh, a tig iyan mambo, "Istakthiru min al-ashabi as-salihina fid dunya, fa innahum yanfa'una yawm al-qiyamah." Pakandaklan iyo so manga layok iyo, manga ginawai niyo. Ka mataan a siran na pkhanggay siran a gona sa alongan a maori. Adn a kiyakapkhanggay a gona o ginawai ngka sa alongan a maori. Kna ba sii bo sa doniya. Ogaid na aya sharat o kapakinggiginawai a kapkhanggay niyan a gona na mimbaloy a so di niyo di kangginawai na para ko Allah. Kna ba para sa business, kna ba para sa bitiyara a salakaw san a programa. Di, para ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya pn o ba aya kaologan rkano na kanggiginawai a haram. Subhanallah. Tig o manga taw a, "Kayfa yanfa'un?" Anda man aya kapakanggiya iran a gona so manga ginawai ami? Anda man aya kapakanggiya iran a gona? Baynama ahlul jannati fil jannah. Amay ka so manga taw sa sorga na mamakasold siran sa sorga, a tig o Hasan al-Basri. Na pamangiloban iran, pamangilayn iran a giyangkoto a manga ginawai iran, ipngadali iran. Ipngadali iran. A waraan o manosiya ipkadali iyan so ginawai niyan. Ati wari o ipkadali ka so ginawai ngka na sa giyangkaya kasising ka sa doniya na aya ngka pn di kadali na amay ka makasold ka sa sorga. Na ipngadali ka, pangiloban ka. Na amay ka di niyan dn katawan so ginawai niyan, layok iyan na tig iyan a, "Ya Rabb, ayna sadiqi fulan?" Anda na aya so ginawai akn a si fulan? Sii na aya di akn kadingilan sa sorga. Isa man oto, inipangadali ka. Na tharoon o Kadnan iyan, "Sadiquka finnar." So tig iyan so ginawai ngka na sii a miyakadmbang sa naraka jahannam. Allahu Akbar. So ginawai ngka na sii a miyakadmbang sa naraka jahannam. Na sombag a giyangkoto a oripn, "Ya Rabb, lan taktamila ladhdhati hatta yakuna sahibi ma'i." Kadnan ko, di dn matarotop so kapipiya a ginawa ko sangkaya sorga taman sa di akn mipagpda a giyangkoto a pd akn, ginawai akn, layok akn. Allahu Akbar. Fayunadillahu malaikatan, na pananalowan o Allah subhanahu wa ta'ala so manga malaikat iyan. "Khudhuhu, akhrijuhu," kowaa niyo sii giyoto sa naraka jahannam, pakaliwaa niyo sa naraka jahannam. Ka mataan a ikaya akn so oripn akn, o ba rakn pamangni a di akn on khagamgay so pamangni niyan. Na makaoma so manga malaikat sii sa naraka jahannam. A kowaan iran a giyangkoto a sakataw a mama. Fayata'ajjabu ahlun nar. Na mamomsa a giyangkoto a manga taw ko naraka jahannam. Ay pagisa iran, antonaa i sabap a kapakaliyo iyan kiya sa naraka jahannam? A abuhu shahid? Ba miyashahid si ama iyan, na kasapat iyan sa kiya? Akhuhu shahid? Ba miyashahid si pagari niyan? Ba na tiyarima ko manga sambayang iyan? Ba na tiyarima ko manga powasa niyan, so manga sadaka niyan? Nggiraw so manga malaikat, la, la. Inonta na adn a ginawai niyan sa sorga na piyamangni niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala a kapda niyan sa sorga. La ilaha illallah. Na inibgay ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Kalbihan aya o kapakingginawai sii ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Oway. Ino ska na di ka kipmamili sa ginawai ngka a tig ka a kowan. Sii bo sii a ipngginawai akn, sii bo sii a aya na pirak iyan. Na sii a aya na di akn ipngginawai ka sii a aya na da pirak iyan. O di na sii a aya na di akn ipngginawai ka kagiya matag balik Islam. O di na kagiya da a bangsa niyan. Langon a kinipengginawa ingka, taman bes sa sekaniyan na mapaparatiyaya ko Allah. Ipetindeg iyan so sambayang. Di ngka katawan o antaa onon ko manga ginawa ingka, manga layok ka i pakasold sa sorga a ketedeman ka niyan, ketoosan ka niyan sa kapakasold iyan sa sorga. Na di ngka katawan antaa onon i pakasorga kano. Da a sigurado ngka, apiya so manga ulama, manga doktor, da a sigurado iran o ba siran pakasorga. Da. Di ngka katawan antaa i pakasorga kano. Ka adn a miyaaloy sa hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a so mama a di nggalebek, di nggalebek, di nggalebek sa mapiya, taman sa aya kapekhailay on o manga taw na sekaniyan na taw sekaniyan sa sorga, na aya bo a pageltan iyan ago so sorga na salakad bo, salakad bo a pageltan iran ago so sorga, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fayasbiquhu. Na oriyan iyan na kaonaan sekaniyan o kapatay a sii a kiyapantagi sangkoto a kiyanggalebek iyan sa marata, na makasold sa naraka jahannam. Di oto katawan. Adn mambo a taw a kandarowaka, kandarowaka, kambaradosa a galebek iyan. Sa aya bo a pagltan iran ago so naraka jahannam na sasalakad, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oriyan iyan na makanggalbk sa mapiya a maito a satiman a mapiya na roo kapantag iyan kapatay na makasold sa sorga. Di tano katawan. Ino sa gina so manga ginawa ingka na di ngka katawan antaa i pakasorga kiran, antaa i pakanaraka kiran. Di ka pamamili sa ginawa, di ka pamamili sa ginawa ingka. Taman pn sa skaniyan na kailangan on na mapiya. Taman pn sa skaniyan na kailangan on na di manambayang. Taman pn sa skaniyan na kailangan on na mapiya i poso. Pamamakid ka. Ginawa ingka i pagari. Na khapakay skaniyan i makanggr ka agama sa alongan a maori, insha Allah. Na so manga taw sa naraka jahannam na kagiya man kiran oto a giyangkoto a inismbag kiran o manga malaikat na miyakasingangin siran. Ya laytana narji'un. O ba kami bo makapto sa doniya. Ka an ami mambo mapakadakl so manga ginawai ami, mangalayo kami. Allahu Akbar. Na miyakadakdakl a kiyakalbihan a miyaaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam sa giyangkaya kapakinggiginawai. So kapkhababayai ngka ko pagari ngka a Muslim, na pkhasabapan oto sa kababayai rka o Allah. Di oto kabaya. Opama na giya bo a kababayai ngka on. Kiyababaya ngka sii sa inikababaya ka on na giyangkoto a mapapadalm on a mapiya a sifat. Kna ba ino nga kiyababaya sii ka kagiya magpda kano sa grupo a lagid aya. Kna ba ino nga kiyababaya sii ka kagiya magpda kano sa business a lagid aya. Kna ba ino nga kiyababaya sii ka kagiya magpda kano sa eleksyon. Di, kiyababayaan ka sa mapiya a sifat a mapapadalm on a ikasosoat on o Allah subhanahu wa ta'ala. Ibarat iyan na barasambayang, odi na malangas, odi na mapiya i ginawa, odi na makaogopa, na giyoto na manga sifat oto a khapakay a kasabapan oto sa kababayai rka mambo o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya i pmolaan tano ko manga poso tano ko manga pagari tano a manga Muslim. Oway. A kababayaan tano a giyoto a pagari tano a Muslim, Muslim. Oway. Ilay niyo man a giyangkoto a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a sakataw a mama, sakataw a mama. Giyangkaya sakataw a mama na miriparado. Tiyagin siyan so manga gigimo niyan. Miriparado ka playalayag. Antonaa i kaplayalayag iyan? Anda playalayag? Playalayag ka pamisita niyan so ginawai niyan sa giyangkoto a sabala a ingd. Pamisita niyan a giyangkoto a ginawai niyan. Ginawai niyan. Kna ba niyan tonganay, kna ba niyan lolot. Sangkoto a sabala a ingd. Na tig o Allah subhanahu wa ta'ala ko manga isa ko manga malaikat, isii ngka o anda skaniyan song, na antonaa i sabap a isong iyan on. Giyangkoto a malaikat na piyagayanan iyan sa lalan angkoto a sakataw a manosiya, na mimbaropa sa manosiya a giyangkoto a malaikat. Na ina ko sagdan iyan angkoto a mama a plalakaw sii ki oto na tig iyan a, "Hay fulan, anda ka risong?" Tig iyan a, "Song ako aki sa sabala a ingd." Tig iyan a, "Ino ka san song?" Tig iyan a, "Mbisita akn so ginawai akn." Tig iyan a, "Ba aya imbisita ngka ko ginawai ngka na ba pkhasakit?" Tig iyan a, "Di." "Ba adn a kailangan iyan?" Tig iyan a, "Di." "Ba adn a awid a akal iyan?" Tig iyan a, "Di." Na tig iyan a, "Antonaa i sabap a imbisita ngka on?" Tig iyan a, "Pkhababayaan akn aki." Allah. Pkhababayaan akn. Na tig o malaikat, ipsampay akn. Ipsampay akn rka, sakn a tig iyan a so Allah, ipsampay akn rka a so kapkhababayai ngka sangkanan a ginawai ngka na giyoto dn mambo i kapkhababayai rka o Allah. Allahu Akbar. Asar a kiyamapambola sa poso ka. Aya bo a sabap a isong ka kiya, isong ka kiya, ibarat na kataya si chairman, kataya si chairman, kataya manga chairman tano. Na opama ka pniyakn ka sa poso ka, opama na matatago sa poso ka. Mokit ako aki sa giyoto a galbk a iyaki oto, asar bo a makomos akn, masalam akn. Na giyoto na aya pniyakn ka na kagiya babaya ka on, na wallahil azim, khapakay a kasabapan oto sa kababayaan ka o Allah. Na da a kiyakababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala, inonta na rilaan iyan, maapan iyan, ikalimo iyan, matambar so gagaw o Allah subhanahu wa ta'ala. Ibgay ron o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkoto a kasosoat iyan. Kasosoat iyan. Subhanallah. Ilay niyo man a giyangkoto a hadith pn. Subhanallah. Ay igira a kiyababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a oripn, idha ahabba Allahu abdan. Igira a kiyababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a oripn, na pananalowan iyan so Jibril sii sa langit. Pananalowan iyan so Jibril sii sa langit. Ya Jibril, hay Jibril, mataan a sakn na pkhababayaan akn si fulan, so oripn akn a si fulan. Fa ahibbuh, na kababayai niyo skaniyan, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Inisogo iyan ko manga malaikat iyan a kababayai iran rka. Aya na miyababaya rka na so Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakaitoito a galbk. Kna ba nga makapnggasto sa miyaknala, a tig ka ba nga kailangan so pirak, ba nga kailangan so tamok, ba nga, di. Miyakaitoito a galbk, ogaid na miyakalala i balas. Subhanallah. Asar a mapamolangan sa giyangkoto a poso ka. Aya pn ari o ba, aya mapamolangan sangkanan a poso ka na, lagi, ino ako siya ontod ka, kababayaan ko si Ustadh Ahmad Nur. Ah, masha Allah. Na ino ko siya maoma na ri, o, onto di ako kembayang, sa ano, pembegilay. Allahu Akbar, pangintay ka kababayaan tano o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay, dapat ka na ri ka. Allah. Opama na miyakasimple-simple a galebek a di tano maiinengka na kesabapan sa, kepakay a kasabapan sa kapakasorga tano. Subhanallah. Di tano maiinengka. Oy. Na anda den i kababayai reka o manga malaika, anda den i kababayai reka o manga malaika, na pamolaan o Allah Subhanahu wa Ta'ala sii ko manga taw sangkai a liyawaw a lopa a kababayai iran reka mambo sabap sangkoto a kapkhababayai reka o Allah, na kapkhababayai reka o manga malaika. Na aya toos a gisa pkhababayaan ka o manga taw na igira man oto a miyawafat so manosiya, na aya den a pkhaneg ka ko kalili, kadakelan ko manga taw na giyangkoto a manga pipiya a katharo. Na pd oto sa toos a ska na pkhababayaan ka o manga taw, pkhababayaan ka o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbida ki so miyawafat a pkhababayaan o manga taw ago so ipkhagowad o manga taw. A so ipkhagowad o manga taw na aya bo a pkhababayaan gii na so manga lolot iyan, so loks iyan. Aya bo a pkhagiraw sa pakasorga o Allah na so manga loks iyan. Giyangkoto a ipkhagowad o manga taw na adn pn a kiyapkhatoon ka na ki, tomo pn a ki a miyatay. Madakel a ki. Igira miyatay si fulan na ki, tomo pn a miyatay. Ka miyada sa awid a akal. Aya kna ba kiran pkhababayai. Na igira pn a aya miyawafat na giyangkoto a pkhababayai na, masha Allah. Masha Allah. Oy. Inonta na adn a manga taw a miyaaloy sa hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa maana langon hadith a pphanotoln akn. Iwa, aya katawan, ino aya langon hadith, ba ino maiyamat iya otakan sa maana aya sa ba akn kowan. Hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adn a manga taw, yaghbituhumul anbiya wa shuhada. Ay kasigi siran o manga nabi, na go so miyangashahid ko lalan ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikasigi niyan siran. Ipngasigi siran o manga shahid na go so manga nabi sa alongan a maori. Ino oto? Na kagiya giyangkoto a karani ran ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. A giyangkaya manga taw na aya btad iran na so bontal iran na somisindaw. So bangkala iran na somisindaw. Antaa oto a manga taw, a tig o sahaba ridwanullahi alaihim. Antaa oto a manga taw, sifhum lana. Pamanotolan ka rkami, antaa oto a manga taw? Siran a tig iyan so manga taw a kna ba totonganaya, kna ba mlololot. Ogaid na mipphagariya siran, aya, para sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Mipphagariya siran a para sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kailangan a ki a so kapphagariya na siya tano matago ko darpa iyan. Kna ba adn a pmangilay tano a makalawan pn ko agama tano a agama Islam a kapphagariya, kambobolayoka. Da makalawan san. Bati ka organisasyon a lagid aya, grupo a lagid aya. O di na pagari tano sa grupo a lagid aya, kambobolayoka, kanggiginawai. Aya bo sabap a kiyapakad tano na kagiya business, katatabanga, di. Di niyan kalawanan so agama tano a agama Islam. Ka so kapakinggiginawai o agama tano a agama Islam na kna ba niyan pagilaya so tamok, kna ba niyan pagilaya so bangsa, kna ba niyan pagilaya so taw, kna ba niyan, di. Aya pagilaya niyan na giyangkoto a kababaloy ngka mapaparatiyaya ko Allah Subhanahu wa Ta'ala na kiyasosogodan oto a kabaloy ngka a ginawai o tito a Muslim. Opama na aya pangisarat tano na pngginawai tano ka na business tano, na ginawai oto sa ka-business. Giyoto pakasold sa giyangkoto a pakaompiya rka sa alongan a maori. Oy, aya pakasold sa kapakaompiya niyan rka sa alongan a maori na giyangkoto a mingginawai kano a para ko Allah. Antonaa i ptharoon a para ko Allah a kiyangginawai niyo? Miyakatoon kano na seminar, pagilbay-tngan iyan na seminar. Ino ka pn a mimbatiya kaya sa seminar, ibarat si kaka, ino ka niyan, seminar tano, odi na si kaka Dino, tig iyan a, kataya, seminar tano. Ginawai a kiyanan a pure a para ko Allah. Kagiya sii ka niyan toyong ko kamapiyaan ka. Basta pman a ginawai ngka a sii ka niyan pagimbitar sa giyangkoto a disko tano, maginom tano, karaoke tano, la ilaha illallah. Wallahil azim, kapsndit ka sa alongan a maori. Laytani lam attakhidh fulanan khalila. Tomo a kiyada akn mingginawai sii giyoto. Matang ko Allah. Kapanagidan iyo aya. Alay, di ta katawan. Khapakay ska na taw a ko sorga, na kagiya giyangkaya layo ka a giyamit ka ko marata a galbk. Na ska i miyakagamit on, ska i miyakagawii on sa giyangkoto a kowan, oriyan iyan na pkasold sa naraka, na indawa ka niyan. Di kano miyakapagono. Ino imanto na oway na manga karibatan ko miyangaona na. Subhanallah. Malo tano agi pamimikiran. Malo tano di ngdagdaan. Tawbat tano ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oba na manga lagid oto a galbk. Ba ta di labaw ron sa giyangkaya darpa tano, open city. Na so manosiya na malobay. Oway. Khapakay di makagalbk sa manga lagid oto. Ogaid a kipagari na mbagobago tano sa giyangkaya kapakasosold o Ramadan. Mbagobago tano. Baloy tano so di tano di kagiginawa para ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Oway. Oriyan anan na di ka dn makadakl i ginawai taman sa di ka makapiya i paparangayan ko salakaw di salakaw. Makapangina kano ron. Ilay ngka na giyangkoto a madakl i ginawai, ka ino pn madakl i ginawai ka mapiya i paparangayan. Ino pn a giya madakl i ginawai ka mapiya i kapakindodorona. Ino a giyangkoto a da a ginawai niyan. Aro man bkisnit a da a ginawai niyan. Ino oto na kagiya sobng. Di ta mitmitirai. Di ta kobay. Pekto, sdo. Da i pagogop iyan na, ay, la ilaha illallah. Psogaya sa 5,000 a riyal na matodtod pn a makaogop na sa sawati a riyal. Marag na pagobay na lagid oto. Na o di ka makapiya i parangay sii ko salakaw di salakaw, na da a okit a kapakadakl ka i ginawai. Ay, sa man iyan, lagid pagokitan tano sa, anda man a iri mambo i kapakadakl i ginawai. Oway. Na kaosar ka giyangkai a kapiya ngka i paparangayan ko salakaw di salakaw. Na inonta na so Allah subhanahu wa ta'ala, so Allah subhanahu wa ta'ala na aya miyakalala a inibantog iyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na giyangkoto a kapiya niyan i paparangayan ko salakaw di salakaw. Giyanan i miyakalala a inibantog o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Mataan a hay ska Muhammad, na mapapadalm ko maporo a pangkatan a mapiya a kapaparangay. Masha Allah. Na kagiya so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na skaniyan i model tano, skaniyan i iringan so nggiringan tano a pnamaran tano i apiya da tano skaniyan masowa sii ko kapiya niyan i paparangayan na makasagindg tano ron a giya, makakowa tano ko manga paparangayan iyan. Ay, imanto na so Mranaw na kikabasag tano ri so manga sahaba. Tito lomiya. Kagiya marata i galbk na tig iran, basag tano ri so manga sahaba, manga ala i paratiyaya. Antonaa i mbidaan ka ago so sahaba sii ko kinitoron ko Qur'an ago sii ko hadith, sii ko kinipaliyogat ko sambayang ago so manga powasa? Da a kiyambidaan iyan. Opama ka inipaliyogat ko manga sahaba so sambayang na inipaliyogat rka mambo so sambayang. O piyakipananggila ko manga sahaba so kandosaan na inipiyakipananggila rka mambo. Antonaa i mbidaan anan? Di ka pakagirawai, basta tano ri so manga sahaba, di tano na iran pnggalbkn. Aska na pnggalbkn, lagid o taka pnggalbkn. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Na miyakadakdakl a kalbihan a giyangkai a kapiya a paparangayan. Na miyaaloy sa hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig iyan man oto, "Ma shay'un athqalu fi mizanil mu'mini yawmal qiyamah min khuluqin hasan, wa innallaha la yubghidu." Na maori a timbangan so manga galbk ka a manga pipiya ago manga rarata. Na sangkoto a masa a katimbanga ko manga galbk ka a manga pipiya na pd a timbangan on a galbk a mapiya na so kapiya ngka i paparangayan. Na aya pimbasa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na da pn a makalawan on sa kapnd sa giyangkoto a kapiya a paparangayan. Da pn a makalawan on sa kapnd. Kapnd na giyangkoto a kapiya ngka i paparangayan. La hawla wala quwwata illa billah. Na opama ka mapiya ka i paparangayan, la hawla wala. Miyatangkd opama adn a mipririparado a para sa alongan ka a maori a timbangan a da a pangalawanan sa kapnd. Sii ko oriyan o manga paliyogat. Manga, opama na, manga tashji'at aya a kailangan a maknal tano piyapiya. Makabagobago tano aki, ka kna ba aya kiyaadna rka o Allah na ba marata i paparangayan, di. Aya pakaasal a kiyaadna rka o Allah na soti, aya pakaasal a kiyaadna rka o Allah na bakanti, da a matatago. Da a matatago. Na o adn a miyatago rka sa manaya a marata a paparangayan na panamaring ka i mibokas aka. O adn a matatago rka a kapakasiig na panamaring ka i mapokas ko poso ka. Kagiya mala sakit a giyangkai a kapakasiig. Na ri ustad, ko pakagdam ako sa kapakasiig, antonaa i pd a bolongan i? Aya pd a bolongan anan, a miyakalala a bolongan anan, a giyangkanan a kapakasiig a magagdam ka. Na pmangnin ka sa mapiya a giyangkoto a sisiign ka. Ka pkhabolongan a giyangkoto a kasisiig ka. Ibarat iyan na kasisiig ka a giyoto. Si Abdullah, ibarat iyan, si Abdullah. Sisiign ka si Abdullah. Na pmangnin ka sa ya Allah, rilai ngka si Abdullah, kalimoon ka si Abdullah, kapdin ka si Abdullah, toroa ngka si Abdullah. Sa giyangkoto a kinipamangnin ka on na miyapatapatay ngka giyangkoto a sakit ka sa poso a kapakasiig. Tiyaban ka a ginawa ngka. Kailangan a giya, kasalin tano so ginawa tano. Di tano di makabagobago. So mapiya a paparangayan na andamanaya i kabaloy niyan na mas mapiya a paparangayan. Agi giyangkaya Ramadan na pd a iptarbiya niyan rktano na giyangkaya kapiya a paparangayan. Da dn sa akal, da dn sa okit a giya i pd a iptarbiya rktano o Ramadan a giyangkaya kapiya a paparangayan. Na di tano katawan na giyangkaya kapiya a paparangayan na khapakay a kasabapan sa kapakasold tano sa sorga, khapakay a kasabapan sa kapakasold tano sa naraka. Ilay niyo giyangkoto a totolan ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakataw a mama a piyakainom iyan a satiman a aso a binatang a pkhawaw na giyoto bo a kiyapakainoman iyan on, kapiya oto a paparangayan ko salakaw di salakaw. Mlagid so manosiya, mlagid so manga pangangayaman, manga mranaranap, piyapiya ngka sa parangay, miyakasold sa sorga, giya bo kiyapakainoman iyan on. Allahu Akbar. Na adn mambo a miyaaloy sa ikadowa a hadith a sakataw a bai a giya bo a kiyapiyasowa niyan ko bdong iyan, na da niyan dn pakaliwa sa walay niyan, na da niyan pangangkana, na miyatay a giyangkoto a bdong sangkoto a kakalagosowan iyan on na kiyasabapan sa inipakanaraka iyan. Aya pn a riyo ba aya maana niyan ka na so oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kaimpidan tano a giyangkaya kapiya a paparangayan sii ko salakaw di salakaw. Pd pn a miyaaloy sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagid oto a hadith iyan, "Ittaqillaha haythuma kunt, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Subhanallah. Kalkn ka so Allah subhanahu wa ta'ala sa apiya anda ka dn matatago a darpa, apiya antonaa dn i btad ka a btad. Mlagid o ska na adn a pd ka, antaa ka da pd ka, sii ka ko kwarto nga, odi na sii ka ko galbk ka, sii ka ko apiya anda ka dn matatago a darpa. Na giya wasiyat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikalk ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Aya maana giya kakalk ko Allah subhanahu wa ta'ala na igira ki a milayalayag ka, madakl a di milayalayag, ibarat iyan tabiya ta milayalayag, sii ki aya na aya pakaasal iyan na barasambayang, na kagiya ko milayalayag na da dn panambayang sa di niyan di kapelayalayag. Kalkn ka so Allah. O di ka di manambayang sa giyangkoto a da ngka pn kapelayalayag, da ngka pn katrabil, na amay ka ptrabil ka na panambayang ka dn, apiya sii ka sa palin, apiya sii ka sa bas, sambayang ka. Kalkn ka so Allah, apiya anda ka matatago a darpa. Di ngka kidawa sa alongan a maori, tig ka, "Ya Allah, da ako makasambayang ka maagda ako sa bas, maagda ako sa plane, maagda." Dodokawan ako, di ngka nan kidawa ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giya maana giyangkai a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mlagid o adn a pd ka, odi na matatarambisa ka. Aya bontal a kabagr o paratiyaya tano a manga mu'min, igira lagid a matitimotimo tano, malilimolimod tano. Sa maana niyan na magdam ta a makababagr so paratiyaya ta. Ogaid na aya mala a examine rka o Allah subhanahu wa ta'ala na adn di kapakamblablab tano saya. Makamblablab tano saya na kasoy pman so pakaasal a magdam o poso ka. Sa maana niyan na lagid o kabobolongan so poso ka. Lagid o magdam a adn a bolong a pkhan'g akn, adn a bolong a magdam akn. Ogaid na makaliyo ka saya na kasoy pman so pakaasal na ron on pagilay o Allah subhanahu wa ta'ala o antonaa on i makambtad ka. Na sa giyangkoto a kalobay ngka i paratiyaya pagari akn. Sa giyangkoto a kakalipati ngka sa giyangkaya pkhan'g ka sa maana niyan a manga wasiyat. Pag-istighfar ka, kipamangni ka sa rila ko Allah, pzabotn ka so la ilaha illallah. Oway. Oway, so manosiya pkharibat, so manosiya pkhadosa, so manosiya pkhalipat. Ogaid na aya kabasa o Rasulullah, "Wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanah." Na go igira a miyakanggalbk ka sa marata, da dn sa okit ka makapnggalbk tano sa kadosaan, karibatan. Da dn sa okit. Ulama ka, doktor ka. Aya pn ari so ulama. A so Allah subhanahu wa ta'ala na aya biyantog iyan sa Qur'an a, "Innama yakhshallaha min ibadihil ulama." Aya tito a maalk ko Allah na so manga oripn iyan a manga ulama. Na so manga kna ba niyan, so manga oripn iyan a kna ba manga ulama. Antonaa i miyasowa iran? Aya pagilayn tano ron na o so manga ulama na pkharibat, pkhadosa ko oman dn gawii na labi a mas pkharibat ka, mas pkhadosa ka. Asal a da bantog o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na kagiya aya wasiyat o Rasulullah na igira a miyakanggalbk ka sa marata, na tondogn ka sa mapiya a galbk, ka pkhaponas iyan a giyangkoto a marata a galbk. Oway, ibarat iyan, miyakanggalbk ka imanto sa marata. Na galbk ka sa mapiya. Galbk ka sa mapiya. Apiya antonaa a mapiya, apiya antonaa a klasi a mapiya. Kna ba importante i mala a manggalbk ka a mapiya. Aya importante na kiyapag-ikhlasan ka a giyangkoto a pinggalbk ka a mapiya maito. Apiya ipn a ikaito iyan. Oway. Ka pkhaponas iyan a giyangkoto a galbk a marata. Lagid iyan man so kala i limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Tito tano niyan a kiyakalilimo, tito tano niyan i kakapdi. Igira so oripn iyan na miyakanggalbk sa satiman a mapiya. Ska, makanggalbk ka sa satiman a mapiya na takpn o Allah subhanahu wa ta'ala sa makasapolo. Na miyaaloy sa Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala, "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." A giyangkoto a pphagitong ka a ska manosiya sii ko kakhairbalig ka, anda i kakhairbalig ka, na adn a dowa kataw a malaikat a titindg ngka iran. So sabala on na sakawanan, so sabala on na saliwan. Sa maana niyan oman i isa na titindg tano manga malaikat tano, di tano siran pn pangailay. Miyaaloy sa Qur'an. A oman i manosiya na adn a dowa a malaikat iyan. A giyangkoto a tomampar on sakawanan na ipsorat iyan so manga pipiya. Makanggalbk ka sa mapiya, na tgpn rka o Allah subhanahu wa ta'ala sa maka-10. Na isorat ko tomampar sakawanan na maka-10 ko miyanggalbk ka. Misadka ka, miyaka-10 ka makasadka. Allahu Akbar. Ila sab'umi'a, inonta na taman sa katakpan sa 70. 700. Katakpan sa 700. Opama ka pamagitong tano ari sa balas, mataan a di tano mapamagitong so balas a katonal tano. Opama ka kapag-ikhlasan tano pipiya a giyangkoto a balas a katonal tano. Na igira pman a miyakanggalbk ka sa marata, ha? Igira pman a miyakanggalbk ka sa marata, na kna ba pd a khapaw o Allah subhanahu wa ta'ala ka ipsorat na sa satiman a marata. Ilay niyo man oto, kala i limo, gagaw rkano o Allah subhanahu wa ta'ala. Kapdigan rkano anan. Igira miyakanggalbk ka sa mapiya, na 10 takp. Igira miyakanggalbk ka sa marata, na da dn a katgpa on. Inonta na igira miyanggalbk ka dawndaw sa giyangkoto a hadith, miyapamangndao sangkoto a hadith. Igira miyanggalbk ka dawndaw, na kagiya aya maporo o dowa kataw a malaikat na aya onotan iyan a giyangkoto a tomampar sa kawanan. Oway. Giyangkai a tomampar sa giwang na pkhaodasan iyan so tomampar sa kawanan. Na amay ka makanggalbk ka sa marata, na gomiraw a giyangkoto a malaikat sa diwang, a ipagodas iyan ko malaikat sa kawanan, tig iyan a na ri, ba go soratn. Tig iyan a di, na aya mangkad, taman sa somd ba alongan ka kalokalo na mamangni bo sa rila. Ilay niyo oto. Allahu Akbar. Da, la hawla wala quwwata. Mataan a da dn a kiyaokn o manosiya. Da dn a okn o manosiya, di niyan aya pangagdam a giyangkai a di lagid a kala limo. Makanggalbk ka sa mapiya na 10 takp, makanggalbk ka sa marata na di pasin isorat ka pn aya on na somdp so alongan ka kalokalo na makagiraw ka, "Astaghfirullah." Na iprila ka o Allah, na di isorat sa giyangkoto a marata a galbk ka. "Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan," a tig o Rasulullah. Na go piyapiya ngka sa paparangayan so salakaw di salakaw. Piyapiya ngka sa paparangayan so salakaw di salakaw. Oway. Na. Bd pn a miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a inisaan skaniyan o isa ko manga sahaba. Antonaa onon i shay a pkhasabapan, pinakamadakl a pkhasabapan o manga taw sa sorga? Antonaa onon i shay a pnggalbkn o manosiya an makasold sa sorga? Antonaa onon? Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taqwallah wa husnul khuluq." So kikalkn ka ko Allah subhanahu wa ta'ala, nago so kapiya ngka i paparangayan. Na giyanan i miyakalala a kisold sa sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. O di ka miyakasold sa sorga sa kababaloy ka barasambayang, kababaloy ka barapowasa, kababaloy ka barasadka, na panamaring a di makasold ka sa sorga sa aya sabap iyan angkoto a kapiya ngka i paparangayan o salakaw di salakaw. Na o da ka pman makasold sa sorga sabap sangkoto a kapiya ngka i paparangayan, na panamaring a aya sabap a kiyapakasold ka sa sorga na giyangkoto a kapiya ngka i sambayang, ka impidi ngka ko sambayang ka, powasa ngka, di ka teka. Oway. Ka so paparangayan na dowa bagi anan, manga pagari akn. So paparangayan na dowa bagi. Ha? Paparangayan a kipapantagn tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, a skaniyan so kinggolalan tano ko manga sogoan iyan, nago so kapananggilai tano ko inisapar iyan. Nago paparangayan ko salakaw di salakaw. Aya pinakamala a di tano di psamapiya na so mbala a loks tano. So mbala a loks tano i pinakamala a di parangayan sa mapiya. Aya katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Raghima anfun, raghima anfun, thumma raghima anfun." Miyalapis a giya so manosiya. Titho ko miyalapis a giyangkoto a manosiya. Riyaot iyan so mbala a loks iyan. Thumma lam yadkhulil jannah. Odi na so sakataw kiran, thumma lam yadkhulil jannah. Oriyan iyan na da makasold sa sorga. Riyaot ka si ama aka, riyaot ka si ina aka. Oriyan iyan na da ka makasold sa sorga. Samanoto na roo bo na kailay dn o pakasold ka sa sorga ago sa naraka. Sa giyangkoto a kiyaraotan ka ki ama aka ago si ina aka. Antonaa man a di bontal a kinibantang ka ko ama aka, kinibantang ka ko ina aka sa giyangkoto a kiyaraotan ka. Oway, subhanallah. Na amay ka marata a kipapantagn ka kiran a kipagari akn, ka di mapiya a kipapantagn ka kiran. Maito-ito bo na papasongn ka siran, di nga pag-adatan so manga kabaya iran. La hawla wala quwwata illa billah. Miyakadakdakl a ki imanto a maito-ito bo na, inonta na adn a kiyawata a miyatoon a ipamaninta iyan so loks iyan. Adn pn a wata a miyatoon a kiyanan iyan sa lima so loks iyan. Wallahil azim, ka di akn anan rndn o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu dhunub, langon o kadosaan, langon o mapnggalbk o manosiya a kadosaan. Kandarowaka, kazina, kapamono, kapriba, yuakhirullahu minha ma sha'a ila yaumil qiyamah. Na so kasiksaan oto a giyangkoto a manga kadosaan a miyanggalbk ka, na siyang ka koma sa alongan a maori. Siyang ka koma sa alongan a maori. Illa, inonta bo, a tig o Rasulullah, so sasatiman a dosa a di ka pn makaoma sa alongan a maori, illa uquqal walidain, fa innallaha yu'ajjiluhu li sahibihi fil hayati qabla al-mamat. Inonta bo so kaatoy ko mbala a loks. Karangit ko mbala a loks. Ka mataan a so Allah subhanahu wa ta'ala na ba katalingoma niyan dn sangkoto a wata so siksa iyan on sa kasisii niyan pn sa doniya na siksa. Miraot sa alongan a maori na siksaan ka dn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i satiman a dosa a di praot sa alongan a maori a kasiksa rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap ko kapandiyan a dosa na itena iyan rka sa giyangkaya kasisii na sa doniya. Piyakalk lagi. Mataan. Aya paganapaganay a piyapiyaan tano sa paparangayan na so manga loks tano. Na o kapiyapiyaan tano siran sa paparangayan a rk sa giyangkoto a kasosoat rktano o Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah na pamakasorga tano. Insha Allah. Na apiya kipagari akn i kababaloy nga barasambayang, barapowasa. Amay ka ska na barasinta ka ko manga loks ka, pphagatan ka so manga loks ka. Di ngka ipngalimo so manga loks ka, tabi-tabi ta. Wallahil azim, tabi ako maka-10 ko manga pagari akn. Sasaya tano aki sa abroad. Adn a manga sokay tano. Isii ngka ginawa ngka. Miyangipangalimo ka so loks ka. La hawla wala quwwata illa billah. Pkhan ka saya sa manok. Pkhan ka saya sa karni. Mapiya pkhan ka saya. Miyangipangalimo ka ri so loks ka. Kiyaologan ka ri so loks ka. Psokaya ka. Na o da ngka nan manggolawla na, wallahil azim, ka pd anan ko karata ka kipapantag ko manga loks. Ba ino ki kapkhalino ka. A pkhan ka sa mapiya na so manga loks na tataodan ka. A ska na katawan ka adn a sokay ngka, adn a sokay ngka labi 1,000, labi 2,000, labi 3,000. Anda so kipapantag tano ko manga loks tano? Ba aya pnayawn tano ari na mada so manga loks tano, ba aya pnayawn tano na moda so manga loks tano. Na o mamanti pd na amay ka mada siran, matay siran, na pnggoragorag tano. Imanto aki na gdaman ka. Gdaman ka man ska na loks iyan. Tabita. Ska na loks iyan, na gdaman ka man opama ka mada so manga loks ka ba. Giyoto i kakagdaman ka on sa kaimportante o mala a loks. Giyangkoto a masa a kakada iran. Na pakatamanan ka on aki so kipangalimo ngka kiran. Ska na sokay niyan, ska a abroad saya, pakatamanan ka on aki, pangalimo ngka siran aki. Di ngka siran di isdoy ko kowan. Ati o pkhaw roo ari mamasa giyangkaya pimbarang a gadget, pamasa ka sa cellphone, pamasa sa, langon a pamasa ngka. Na aya nga pn ari di kologa so loks ka sa 300, 400, 500. Miyakaito-ito aki anan. Mataan. Na khapakay a isa nan a di tano di mapamangito ko manga ginawa tano a sktano a matatago saya sa abroad. A ba tano ba niyan di khalamilami sii, na so manga loks tano na pakalilipatan tano. Na pd pn a miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyangkoto a hadith iyan, mataan a masakit aki, masakit dn. A giyangkaya kapphagitaw tano sa doniya na mas'ala intiqamiyah, aya maana niyan na di pakambabadalaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa dn sa pinggalbk ka na giyoto i mapnggalbk rka. Barru aba'akum tabarrukum abna'ukum. Hadith aya malmbay, ogaid na mabagr so maana niyan. Korek so maana niyan. Barru aba'akum tabarrukum abna'ukum. Piyapiya niyo so manga loks iyo, ka sa dn sa piyapiya niyo ko manga loks iyo, na anda dn i kabaloy niyan skaniyan i manga loks, na giyoto dn mambo i kapiyapiya rkano o manga wata iyo. Na pamanggitonga nga ginawa nga. Ino ari aya, adn a marata ko manga wata akn a di mapiya kipapantag iyan rakn. Ba anda ki kagiya ska na kagiya ko ska i wata na marata ki kipapantag ko manga loks ka. Na giyoto a piyakapator ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Piyakandod iyan rka. Ba anda, di ta katawan. Wallahu a'lam. Sa kipapantag ngka ko manga loks ka, na giyoto di kipapantag ngka ko manga wata ka. Na aya dapat ka riyo, oriyan o 20 ragon imanto na so da rk tano mawafat. Oriyan o 20 ragon imanto na so da rk tano mawafat, na miyaloks aki. Miyaloks. Oway. Na sesaya sa ingd. Na khapakay a mimbabawata tano na so manga wata tano i manga abroad i sesaya. Na aya dapat ka on ari o ska i loks, da a kaoyagan ka, sa wata ka i kisasanaan ka, mainam ka so sokay i wata ka, na aya bo a kapkhaologi niyan rka na oman tlo olan, oman lima olan. Pangari di khagaw man sa olan na apiya bo 100, 200 a riyal. Ba ka di khasakit, opama ka ska, opama na ibtad ka sa ginawa ka a sasaya ka sa ingd. Sasaya ka sa ingd. Na aya bo a kapkhaologi rka i wata ka na olan, lima olan. O di na igira na miya-emergency a miyasakit ka, giyoto bo i kapkhaologi niyan rka. So aya so loks na masisingan iyan so sokay ka. Di niyan rka bd karowan tero mataan. Masisingan iyan. Na mapamagitong tano a ginawa tano. Ka opama ka sktano i ibtad roo a adn a wata akn a abroad na, ay do, so wata akn na psokay a 3,000 a riyal, na 4,000 a riyal, na 5,000 a riyal. Na tonaa niyan, makapira olan na di ako niyan kaologan. Miyakasakit-sakit lagi, mata ka, apiya sakn na, apiya antaa rktano na pakagdam sa kasakit. Na imanto na giya makagdam o manga loks tano i babagak tano sa Pilipinas. A manga gdam na bnggarawan a gitero. Di ran katarantara. Na giyanan i paganay a piyopiya tano sa parangay a giyangkaya manga loks tano. Na pakatondog tano ron so manga pagari tano, so manga lolot tano, so manga tonganay tano, so manga siringan tano. Giya pn a manga lolot tano. Giya kiya lolot tano. Na miyakalalain i kipantag ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakalalain i kipantag sii ko Allah subhanahu wa ta'ala giya. Aya pimbasa on o Allah subhanahu wa ta'ala na sadn sa itolak iyan so tonganay niyan. Pimbasa on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sadn sa itolak iyan so tonganay niyan na itolak skaniyan o Allah. Man qata'ahu, qata'ahu Allah. Sadn sa itolak iyan a giyangkoto a tonganay niyan. Kapakiplolota iyan ko salakaw di salakaw, manga tonganay, manga lolot iyan, lagid so tomampar ki ina iyan, tomampar ki ama iyan. Na itolak skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ay dapat ka on ari, opama ka itolak ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Anda ka pagapas? Antaa i pagapas rka? Aya dato miyola rka na so Allah subhanahu wa ta'ala. Di tano main ka. Na miyamakapiyapiya tano. Matang miyakalalain iyan karibatan. Wallahil azim. Miyadakdakl a pkin ka rkano. Miyapiyapiya i paparangayan ko salakaw di salakaw na sii ko manga lolot iyan, manga loks iyan, manga pagari niyan na arimaw. Ba ka di kaya. Paltay kaya. Kapapaltay ka man ari lagid oto. Miyapiyapiya ka i paparangayan ko salakaw di salakaw. Na so manga lolot ka, manga pagari ka, manga tngd ka, manga bapa ka, manga babo ka. Na so kan so arimaw a di, la hawla wala quwwata illa billah. Matang adn a miyang, la hawla wala quwwata illa billah. Pangnin ta di ako niyan kamantayan. Adn a miyang ginawa iyan on. Pangnin ta di niyan kamantayan, a katawan iyan na skaniyan. Miyapiyapiya rkano i paparangayan. Kna ba kami tomanaya. Miyang ginawa iyan, tig iyan, masha Allah, sii kaya. Tito a ginawa iyan sii kaya. Miyasala ka miyakapamisita ko sa walay iran. Na papasok niyan si ina iyan. Tig iyan a paltay ka kiya ginawa iyan sii kaya, mataan. Inipoon ron a piyagponan akn a kiyapagwatawata ko. Opama rin a miyapiyapiya ka i paparangayan ko salakaw rka. Miyakapiyapiya ka i di kapakimbitiyarai ko salakaw rka. Miyakainaina na kna amay ka sii ko pamilya nga, loks nga, pagari nga na lawa nga sa manga pamono. Kakarimaw ka. Anda so kababaling a tito a Muslim a paparatiyaya. O agi o piyapiyaan ka so salakaw a taw, na lbi a mas piyapiyaan ka so manga tonganay ngka, manga lolot ka. Dn sa kita, dn sa kala. Giyanan i sogoan ko agama tano a agama Islam. Sa kamaoto mambo, igira adn a ipmbgay ngka sadka. Igira adn a ipmbgay ngka sadka, na mas priority so manga lolot ka. Pananggila ka. Inipangalimo, ibarat miyakailay ka sa makakikinanglan. Giyoto na, kna ba nga tonganay. Kna ba tig akn a ba ka di psadka. Kna ba. Kna ba giyoto i maana niyan. Ogaid na katawan ka adn a lolot ka a mas grabe a di giyoto. Matang ko Allah, kiyalipatan ka i so kapakitotonganaya. Tiyabangan ka sii giyoto a kna ba nga tonganay. Okay, miyakakowa ka sa balas ka. So lolot ka, katawan ka mas grabe a di giyoto na da nga, Allahu Akbar, da nga kopi, da nga tabangi. Na ba pira-pira ni, kawasa sii kaya na si tngd iyan minsan na di mamalad sa towa kalapot, towa kabata. Adn a di mamalad sa towa kalapot, towa kabata na manga tngd iyan, manga pagari niyan, na manga milyonaryo. Na si pagari ran na maito mala, sadka kano. La hawla wala quwwata illa billah. Pakaonaan tano i so manga loks tano, na so manga tonganay tano, ko manga poso tano. Oway dn, pphagariya tano ko agama tano, agama Islam, ogaid na maona sa rogo. Sii ko kasadka na dowa ka on i balas, opama ka aya sadka ka na so lolot ka. Dowa ka on i balas. Misadka ka sa miskin, okay, biyalasan ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba nga tonganay, kna ba nga lolot. Okay, na misadka ka ko lolot ka, biyalasan ka o Allah, na dowa pn a balas a miyakowa ngka. Dowa pn a balas a miyakowa ngka. Paganay a balas a miyakowa ngka na giyangkoto a kiyasadka ngka, ikadowa a balas a miyakowa ngka na giyangkoto a katotonganaya ngka on. Kababaloy niyan a lolot ka. Oway. Na. Pd pn a miyaaloy sa hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, wa khiyarukum khiyarukum li nisaihim khuluqan." La hawla wala quwwata illa billah. Aya toos sa matatarotop a giyangkoto a kababaloy o Muslim a Muslim. Matatarotop angkoto a paratiyaya niyan, na angkoto a kapiya niyan i paparangay. Basta makailay ka sa barasambayang, barapowasa, barasadka, barasimba a manosiya a skaniyan, ha, skaniyan. Aya btad iyan, aya ibarat iyan na di mapiya i paparangayan, na tangkdn ka sa poso ka, tangkdn ka sa pamikiran ka a siyaki aya na da pn matarotop so tito a paratiyaya niyan. Ino oto, na kagiya aya katharo o Rasulullah na aya pinakakomplito, pinakatarotop i paratiyaya, na sa pinakamapiya rkano i paparangayan. Sa maana oto na kapiya ngka i paparangayan, na katatarotop o paratiyaya ngka. Oway. Giya pagilayn tano saya. Ilay niyo man a giyangkoto sa hadith a sakataw a mama mireklamo ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tig iyan, "Ya Rasulullah, adn a siringan akn a barasimba ko kagagawii na barapowasa ko kadadaondaw. Ogaid na kagiya pringasan ako niyan a siringan iyan." Aya bo inismbag o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La khaira fiha." Da dn a mapapadalm on a mapiya sangkoto a taw a barasimba, ogaid na riringasan iyan bo so siringan iyan. Riringasan iyan so miyamaratiyaya. Oway. Ino pd sa toos a ska na adn a tito a paratiyaya ngka na mapiya kagiya paparangayan o salakaw di salakaw. Anda i kapakapiya ngka i parangay niyan, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na miyakadakl ka i ginawa iyan. Sa maana aya pakaiza. Andamanaya i kapakapiya ngka i parangay, kagiya miyan'g na giya manga balas iyan. Dapat iyo. Ha? Sa maana aya na adn a okit. Andamanaya i kapakapiya a parangay ta. Na so manga ulama na tinimo iran sa giyangkai a tlo. Asar a minggolawla ka giyangkai a tlo na mapiya ka di parangay. Ana, masha Allah. Tlo-tlo. Kna ba giya madakl, tlo-tlo i pnggolalan ka. Na mimbaloy ka na mapiya i paparangay, insha Allah. Paganay ron. Paganay ron na bashashatul wajh. Talaqatul wajh. Kalangas a bustan. Kalangas a bontal. So kalangas ka i bustan, kalangas ka i bontal na giyanan i paganay a toos, sign sa ska na mapiya ka i paparangayan a taw. Mbida aki sa mawatan. A giyangkoto a miyabalak ka so manosiya na komakeras. Antonaa so kabasa tano a Mranaw? Ari, kara? Lagid o katataodan sa dowa ka gantang a bontal iyan ka? Kamanga. Ha? Taimbi. Adi. Giyoto a lagid o miyarimrim a bontal iyan a. Subhanallah. Adn a taw a lagid oto, mabalak tano di. Di ta gi, apiya ki katawan na Mranaw siya ki aya, na di ta karawan so malam, di ta karawan bitiyara, kagiya giyoto a bontal iyan na ipkhamamala ta. Opama bo ka aya bontal iyan na makalala nga sa mawatan ano pn na. Nari, na, anda kano ari manga taw? Apakalalangas niyan rka bontal iyan. Na, giyoto, giya man ari a kalangas ka i bontal. Na giya kasabapan sa kapalkai ngka ko poso o manga manosiya a salakaw di salakaw. Giya kalangas ka i bontal. Wallahil azim. Pakalangas a man a bontal ka. Apiya da a tamok ka na khababayaan ka o taw. Apiya da a sowa ka na khababayaan ka o taw. Apiya da a bangsa ka na khababayaan ka o taw. A giya tito a katas ka giya kalangas ka. Ba pira iyan na ilmo iyan, ogaid na, subhanallah. Ba pira iyan na tamok iyan, ogaid na, maino ta giya pkhababayaan o taw. Ogaid na so malangas a taw na, miyakadakdakl a pkhababayaan. Noto, giyanan a kiyakalangas ka, di nga kipagilanga a kagwapo nga. Matang a giya kalangas na ipphakaoma na aya kagwapo. Di ka kikakarasa. Ati, di ka pn ari makadoy na. Aya man ari a sikreto a kapakadoy ka, sa mapiyo i rabo sa kadoy, na makalangas ka. Hoy, giya pinakasikreto ron. Kabaya na domoy, pakalangas ka. Ha? Ago pakay adn pn a mato na skaniyan i pagodok rka. Masha Allah. Oy, mataan. Bnar. Ilay niyo man so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabap ko kalangas iyan, sabap ko kalangas iyan. Na sadn sa taw a di niyan di mindolona, sadn sa taw a di niyan di mimbalaka, na aya dn a katawi ron o taw na skaniyan i pinakapkhababayaan o Rasulullah. Sabap sangkoto a kalangas iyan. So isa ko manga sahaba ridwanullahi alaihim, da niyan matigr. Oman ka bida, tig iyan, makambalaka ko Rasulullah na komosn ako niyan, isn ako niyan, komosta ka so pamilya ngka. Mapiyapiya, tig iyan, a ginawa akn na pakalalangas niyan rakn so bontal iyan. Taman a tig iyan sa miyapagola sa poso akn a sakn a kipinakapkhababayaan o Rasulullah ko manga manosiya. Sakn i pinakapkhababayaan iyan. Ka ino niyan na riya so songa. Opama na mailay na, "Assalamu alaikum." Na riya, ay, btad iyo. Igira man a lagid oto i pakigdam rka o manosiya, na tig ka mambo ba ka miyaka-espesyal. Mataan a giya bnar. Na da niyan matigr, tig iyan a isn akn so Rasulullah. Isn akn, ka an akn katokawi. La hawla. Pkasing ako sa giyangkaya hadith na. Kagiya ko makambalaka siran ko Rasulullah na inisn iyan. Tig iyan a, "Ya Rasulullah, man ahabbun nas ilaik?" Antaa i pinakapkhababayaan ka ko manga taw? Samanoto na giyangkoto a sahaba na aya kabaya iyan a tharoon iyan a ska. Ha? Pnayaw niyan sa pnayaw so somog o Rasulullah. A tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aya pinakapkhababayaan akn ko manga taw na so karoma akn a so Aisha. A tig iyan oto. Na ino ka karoma niyan? Di ta dawain ka karoma niyan. O, di ta dawain ka karoma niyan. A tig iyan a antaa i tomondog on? A samanoto na aya pn iyan, mana ska? Tig iyan a aya tomondog on na so ama iyan a so Abu Bakar. A tig iyan a na ino ka panogangan iyan? Oway. Taman a tig iyan a piyakatondotondog on so pakaiza na piyakatondotondog iyan mambo so smbag iyan na miyangiraot kami sa ika-50 a ngaran na da niyan on dn mabalas so ngaran akn na gomin ka ko, a tig iyan, mangingisa. Dapat iyo. Lahir. O mana so kapiya, paparangayan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyangkoto a kapakalangasan iyan ko bontal iyan. Na aya na katawi ron o manosiya na ska i pinakapkhababayaan iyan. Lagid o ba ska banda pamakalistaan na banda ska i last. Tataman. La hawla wala quwwata illa billah. Oman sipat lagid anan na masha Allah. Pakapiya ka i paparangayan. Giyanan i paganay a sipat na. Inonta na, giya kapakalangas na mapakagwapo niyan so di gwapo. Mataan. Na apiya man i kagwapo, gwapo na amay ka kna ba malangas ka marimorng i bontal a. Antaa nga da da painta. Na. Miyakaisa so Jabir radiyallahu anhu, di ko pkharibat na so Jabir. Na sa giyangkoto a hadith iyan, a miyakaisa tig iyan a iilayn akn so olan. Samanoto na olan a miyakataitaid so olan. Ay pkhamamsa o Jabir a giyangkoto a kataid iyan. Miyakalala so olan a sa giyangkoto a orasa. Iilayn akn a tig iyan so olan. Di niyan di ngdagda na giyangkoto a kataid iyan. Oriyan iyan a tig iyan a miyakaoma tig iyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a makalalangas a giyangkoto a bontal iyan. Ha? Kay samanoto na pkhalong iyan, pkhailay niyan ka olan a maliwanag. Na miyatago a tig iyan sa pikir akn, miyatago sa poso akn na miyadowadowa o antaa on i mataid. So olan antaa ka so Rasulullah. Mataan. Na di ilang a tig iyan so Rasulullah, na tig iyan a mataid ai. Na di ilang so olan, na tig iyan a mataid ai. Na di ilang so Rasulullah, tig iyan a mataid ai. Agi a tig iyan ko makarani rakn so Rasulullah, na miyatangkd sa ginawa akn a mataid so Rasulullah a di giyangkoto a olan. La hawla wala quwwata illa billah. Kalangas o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ino a gii ipikit on a kapangalalangas iyo. Mataan. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Wala ko niyo pangadi ka kiyamara. Di tano pangatobi. Na madakl ko manga sahaba ridwanullahi alaihim, subhanallah. Titho dn ko madakl ko manga sahaba ridwanullahi alaihim a miyakatharo on, miyakatharo on sa da a tig iyan a masa a kailay ako ko Rasulullah inonta na sisingaan ako niyan. Ilay niyo man oto. Sipat iyan oto. Da a masa a ba kami miyakapangilay ko Rasulullah, ba kami miyakambalaka ko Rasulullah, inonta na pakalalangas niyan rakn so bontal iyan, sisingaan ako niyan, a tig iyan giyangkoto a manga sahaba ridwanullahi alaihim. Opama giya masipat tano na, insha Allah na pmakadowi so da pn mamakadowi. Makapangaroma so manga oda, insha Allah. Amin. Amin. Ikadowa. Samanaya, ikadowa. Miyakagdam a bakr nga samanaya. Mapakatarg tano di. Na, pasad da, pasad da. Maito bo, maito bo. Adn a manga pakaiza mano. Ari chairman, pd oto sa programa niyo, chairman. Na oto. Na, ikadowa a kakhabaloy ngka a mapiya a paparangayan, na giyoto a musa'adatul akharin. Mbaloy ka a makaogopa ko salakaw di salakaw. Mbaloy ka a makaogopa ko salakaw di salakaw. Oway. Na insha Allah na pd pn anan a kakhabaloy ngka a mapiya a paparangayan. Na ba aya pagminasa giyoto a kapakaogopa, na ba aya bo i pagogopa, na pirak tamok di. Adn man a riya kaogopa, kaogopa mosawir, kaogopa wasiyat, ha? Kaogopa bgr a lawas, o adn a pagawidan. Na aya katalidid na giyoto a kaogopa pirak tamok sii ko manga kikinanglan. O adn a pangaroma saya, ogopan tano, o adn a pdowi saya, khapakay pn a kiyaogopan tano. Anda riya oto so miya, ako oto so pagari tano, masha Allah. Iyo na so ogop tano ron last week. Makaogopa ka. Oway, sii ko salakaw di salakaw. Na kailangan a giya mibogasa ka giyangkanan a kasasdonga, kapipikto ka. Adn a 5,000 a riyal na apiya so sawati, dowati, tlowati, 50 a riyal na di nga mabsadka. Di nga kiyogop ko katawan ka magikinanglan. Mataan a kasasdonan, kapipikto anan. Nggnatan a kabogi anan. Na aya kabasa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na, "Ma naqasat malun, ma naqasat sadaqatun min mal." Da makalbat a giyangkoto a tamok, da makalbat a giyangkoto a sadka sii ko tamok ka. Ibarat na bisidka nga. Oway, dn ka miyailay ka kiyalbatan, ogaid na aya sambi iyan na la azidannakum. Pagomanomanan akn rkano, tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya man ari sikreto a manga Arab ai. Giya manga Arab. Giya sikreto iran. Di tano katawan na siran i pinakamala i kibgay a charity foundation sa giyangkai a intiro a doniya. Da pn a makalawan on. Sii ko intiro a doniya na siran i pinakamala i kibgay a charity ko langon a makakikinanglan. Giyangkaya manga doktor iran, giyangkaya manga lasa i tamok, na kagiya sasabotn iran, sasabotn iran lagi a so kapamomgay na kna ba pkhalbat ko tamok a pagomanan rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Oway. Na ogaid na aya magpitr ka kna ba, Allahu Akbar. Kna ba khalbat ko tamok ka, insha Allah, takapn rka pn o Allah subhanahu wa ta'ala. Takapn rka pn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na so sakn on na miyakadakldakl a kapkatpng iyan on, ibarat na sakn na, opama na, aya ta di mapanotol na giyoto a ginawa ta, kna ba ta pamanotol a mapiya a galbk. So ginawa ta, na kiyasagadan akn a adn a tominindg sa masgit. Adn a tominindg sa masgit. Na aya initindg iyan na makakikinanglan ako, pagopiran so wata akn, miyadisgrasya kami sa truck, pagopiran so wata akn. Na sii giyoto na mailay tano na karonotoron. Kiyaronotan, opama ka kiyaronotan. Sii sa Saudi. Na Saudi pn sii giyoto. Tig iyan a piyor na kiya makakikinanglan sii giya. Na aya bo oto a pira akn na 65, 65 a riyal. Na pkhamamala ako, ba aya kano minowag so sawati ago lima. Na mas miyatoma kano na aya minowag na giyoto a 50 a riyal. Na ino a tig iyan na giya sawati ago lima na kisambayang ako niyan sa walay. Na inibgay akn on a giyangkaya 50 a riyal. Mapita on oto na Jumaat. Ilay niyo man a giyangkoto a kabarakat o Allah subhanahu wa ta'ala. Mata, la azidannakum, sambiyan ako o Allah. Inonta na ptagpn iyan rka pn. Kagiya ko Jumaat a mapita on na sambayang ako na sosoki a pakasalam ami. Na go ako komo sa giyangkaya Arab a manga obay akn na 500 a riyal. Tig iyan a kiyasambi lagi so 50 akn. Mata, mata. Kna ba kipkada, sambiyan ako o Allah. Mataan. Ba ngka di sdn so pirak a kailangan o taw. Kailangan o makakikinanglan, ba ngka di sdn. Ka sambiyan ako o Allah. Mbaloy ka makaogop ako salakaw di salakaw. Ka di ngka katawan o anda ka pkasorga, di ngka katawan. Khapakay a ino ka miyakasorga, a giya inogopan ka sii giyoto a makakikinanglan. Khapakay a ino ka miyakasorga, a giya piyangosiyatan ka sii giyoto a miyakatanod. Khapakay. Di ta katawan o antonaa i sabap a ipkasold tano sa sorga. Aw ba tig tano aya pamagitong tano a galbk na so manga galbk tano a manga pipiya. Na giyoto i timbang na isold ka sa sorga, di. Aya kapakasold ka sa sorga na sabap sangkoto a limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya kaparoliyan ka ko limo o Allah subhanahu wa ta'ala na nggalbkn ka so ikasosoat iyan rka. Nggalbkn ka so ikasosoat iyan rka. Oway. Na pd i ikasosoat iyan rka na so di ngka di kapanggalbk sa maito-maito a manga pipiya a galbk. Ikatlo a kakhabaloy ngka a mapiya a paparangayan na giyangkoto a adamul adha lil akharin. Pananggilaan tano o ba adn a pkharingasa tano ko manga kaadn o Allah subhanahu wa ta'ala. Salakaw di salakaw. Pananggilaan tano o ba adn a pkharingasa tano. O ba tano mariringasa a giyangkaya manga taw, odi na so siringan ka, na ba pira ri, masisiringan na siya sa ingd na mata na. Madakl lagi so kapriringasa iro sa siringan. Plamg sa basura na siya niyan pn inipatag sa giyangkaya walay akn. Siya niyan pn inibay sa giyangkaya walay akn. Ilaya ka mambo a kagiya siya kaya na da makatiger na misorat mambo na miyaratarata a basa, pimorkaan o Allah so plamg sa basura. Di man ariyo oto manga pipiya. Na taman sa pisorat on igira na pimorkaan o Allah sa ptitis aya. Matang a di giyoto manga pipiya. Na opama na roo nga di misorat so ingaran o Allah sa giyoto a ptitiyan. Allah na sa giyoto a ptitiyan. Na kapakay a di ka dn paratiyayaan o taw. Oway. Antonaa ba giya matharo on na, pakisina ko sa maliwanag, pamakian a lang a giyoto a pparingasan. Saka maoto mambo a giya so ka-music. Odi na giyangkaya, apiya ba na ri giyangkaya Qur'an, ka-music sa Qur'an, na adn a kapakaringasa iyan, ko pd ka. Ibarat iyan, di sambayang siya kaya, di sambayang sa sunat, mangobaya kano sa masgit. Na skano miyakatanotano kay kabatiya. Ilay, inang antano man lagi kaya manga Arab, siya sa Saudi. Langon na ron miyasomiyat. So pmbatiya sa Qur'an a miyakaito-ito. So manga masa ingd, so pmbatiya sa Qur'an a kapalalis sa sold a masgit. La hawla wala quwwata illa billah. Pkaringasa lagi so di sambayang. Lagi kapananggilaan tano. O ba adn a kiyamaringasa tano a salakaw di salakaw. Mlagid so katharo antawaa a kagalbk tano. Oriyan anan na giyanan i kakhabaloy tano a manga pipiya a paparangayan, mbaloy ka a malangas, mbaloy ka a makaogopa, pananggilaan ka so kapakaringasa ka, mlagid so katharo, galbk, insha Allah subhanahu wa ta'ala, na mbaloy ka a mapiya a paparangayan ko salakaw di salakaw, na kalokalo na kasabapan anan sa mabaloy ka a mas mapiya i pangkatan a di giyoto a barasimba ko kagawii, nago baradosa sa barapowasa ko kadodondong, lagid a giyangkoto a kiyaaloya o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa hadith iyan, "Innar rajula la yudriku bi husni khuluqihi darajatal qa'im as-sa'im." Mataan a tig iyan a so mama na praot niyan, so isa rktano, mama o babay, na praot niyan so pangkatan, praot niyan so pangkatan. Ino tano a pkhalawan iyan so pangkatan? O taw a barapowasa ko kadodondong na barasimba ko kagagawii. Ba dn pn a pkhalawan siya opama. Opama na pnahajud sa giyangkoto a kagagawii, na mapita pman na di powasa, di powasa, di powasa. Miyakalalaan iyan i pangkatan. Ogaid na apiya ka di pnahajud, apiya ka di pmowasa sa manga sunat, a manga sunat oto a pagminro, a powasa. Na asar a mapiya ka i paparangayan, insha Allah na praot na ka so pangkatan iyan giyoto. So balas iyan. Allahu Akbar. Na giyanan lagi pn a manamaran tano, a mbabaloy tano a manga pipiya a paparangayan ko salakaw di salakaw, sa piyakandoda rkano aya o ba adn a pakatotonogon iyo saya a programa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.